Suttantapiṭake Saṃyuttanikāyo paṭhamo bhāgo Sagāthavaggo Devatāsaṃyuttaṃ Nalavaggo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Oghataranasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ etadavoca: Kathaṃ nu tvaṃ mārisa oghamatarīti? Bhagavā appatiṭṭhaṃ kevāhaṃ āvuso anāyūhaṃ oghamatarīti. Yathākathaṃ pana tvaṃ mārisa appatiṭṭhaṃ anāyūhaṃ oghamatarīti? Bhagavā yadāsvāhaṃ āvuso santiṭṭhāmi, tadāsu saṃsīdāmi. Yadāsvāhaṃ āvuso āyūhāmi, tadāsu nibbuyhāmi. Evaṃ khvāhaṃ āvuso appatiṭṭhaṃ anāyūhaṃ oghamatarīti. Devatā cirassaṃ vata passāmi brāhmaṇaṃ parinibbutaṃ appatiṭṭhaṃ anāyūhaṃ tiṇṇaṃ loke visattikaṃ. Idamavoca sā devatā samanuñño satthā ahosi. Atha kho sā devatā samanuñño me satthāti bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantardhāyīti. Nimokkkhasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ etadavoca: Jānāsi no tvaṃ mārisa sattānaṃ nimokkhaṃ pamokkhaṃ vivekanti? Bhagavā jānāmi khvāhaṃ āvuso sattānaṃ nimokkhaṃ pamokkhaṃ vivekanti. Devatā Yathā katham pana tvaṃ māriso jānāsi sattānaṃ nimokkhaṃ pamokkhaṃ vivekanti? Bhagavā. Nandībhavaparikkhayā saññāviññāṇasaṅkhayā vedanānaṃ nirodhā upasamā evaṃ khvāhaṃ āvuso jānāmi sattānaṃ nimokkhaṃ pamokkhaṃ vivekanti. Upanīyati suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Upanīyati jīvitamappamāyu jarūpanītassa na santi tāṇā. Etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahānīti. Upanīyati jīvitamappamāyu jarūpanītassa na santi tāṇā. Etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho-ti. Accenti suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Accenti kālā tarayanti rattiyo vayoguṇā anupubbhaṃ jahanti. Etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahānīti. Accenti kālā tarayanti rattiyo vayoguṇā anupubbhaṃ jahanti. Etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho-ti. Katichindasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Katichinde katijahe kativuttari bhāvaye katisaṅgāti go bhikkhu oghatiṇṇo-ti vuccatīti. Pañcachinde pañcajahe pañcavuttari bhāvaye pañcasaṅgāti go bhikkhu oghatiṇṇo-ti vuccatīti. Jāgarasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kati jāgarataṃ suttā kati suttesu jāgarā katīhi rajamādeti katīhi parisujjatīti. Pañca jāgarataṃ suttā pañca suttesu jāgarā pañcahi rajamādeti pañcahi parisujjatīti. Appaṭisaṃviditasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Yesaṃ dhammā appaṭividitā paravādesu nīyare, suttā te nappabujjhanti kālo tesaṃ pabujjitunti. Yesaṃ dhammā suppaṭividitā paravādesu na nīyare, sambuddhā sammadaññāya caranti visame samanti. Susammuṭṭhasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Yesaṃ dhammā susammuṭṭhā paravādesu nīyare, suttā te nappabujjhanti kālo tesaṃ pabujjitunti. Yesaṃ dhammā asammuṭṭhā paravādesu na nīyare, sambuddhā sammadaññāya caranti visame samaṃ. Nāmānakāmasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Na mānakāmassa damo idatthi, na monamattī asamāhitassa. Eko araññe viharaṃ pamatto, na maccu deyyassa tareyya pāranti. Mānaṃ pahāya susamāhitatto, cetaso sabbadhi vippamutto. Eko araññe viharaṃ appamatto, sa maccu deyyassa tareyya pāranti. Araññasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Araññe viharantānaṃ santānaṃ brahmacāriṇaṃ, ekabhattaṃ bhuñjamānānaṃ kena vaṇṇo pasīdatīti. Atītaṃ nānusocanti nappajappanti nāgataṃ, paccuppannena yāpenti tena vaṇṇo pasīdati. Anāgatappajappāya atītassānusocanā, etena bālā sussanti nalova harito lutoti. Nalavaggo paṭhamo. Tatruddānaṃ. Oghaṃnimokkhaṃ upanīyati accenti katiccindi ca. Jāgaraṃ appaṭividitā susammuṭṭhānamānakāmo, Araññe dasamo vutto vaggo tena pavuccati. Nandana vaggo. Nandana suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave aññatarā tāvatiṃsa kāyikā devatā nandanavane accharasaṅghaparivuttā dibbehi pañcahi kāmaguṇehi samappitā samaṅgībhūtā paricārayamānā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi. Na te sukhaṃ pajānanti ye na passanti nandanaṃ. Āvāsaṃ naradevānaṃ tidasānaṃ yasassinanti. Evaṃ vutte bhikkhave aññatarā devatā taṃ devataṃ gāthāya paccabhāsi. Na tvaṃ bāle vijānāsi yathā arahataṃ vaco. Aniccā sabbe saṅkhārā uppādavayadhammino. Uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukhoti. Nandati suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Nandati puttehi puttimā gomiko gohi tatheva nandati. Upadīhi narassa nandanā na hi so nandati yo nirupadhīti. Socati puttehi puttimā gomiko gohi tatheva socati. Upadīhi narassa socanā na hi so socati yo nirupadhīti. Natthiputtasuttam. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Natthi puttasamam pemaṃ natthi gosamitam dhanaṃ natthi suriyasmā ābhā samuddaparamā sarāti. Natthi attasamam pemaṃ natthi dhaññasamaṃ dhanaṃ natthi paññāsamā ābhā vuṭṭhi ve paramā sarāti. Khattiyasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Dutiyo dvipadaṃ seṭṭho balivaddo catuppadaṃ. Komārī seṭṭhā bhariyānaṃ yo ca puttānupubbajoti. Sambuddho dvipadaṃ seṭṭho ājānīyo catuppadaṃ. Sussūsā seṭṭhā bhariyānaṃ yo ca puttānamassavoti. Saṇamānasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Devatā ṭhitā majjhantike kāle sannisīvesu pakkhisu. Sanateva brahāraññantaṃ bhayaṃ paṭibhātimanti. Bhagavā ṭhitā majjhantike kāle sannisīvesu pakkhisu. Sanateva brahāraññaṃ sārathī paṭibhātimanti. Niddhātandisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Niddhātañji vijjambhikā aratī vattasammado. Etena nappakāsati ariyamaggo idapāninanti. Niddhātañdiṃ vijjambhikaṃ aratiṃ vattasammadaṃ. Viriyena nampanāmetvā ariyamaggo visujjatīti. Dukkarasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dukkaraṃ duttitikkhañca abhyattena hi sāmaññaṃ. Bahū hi tattha sambādhā yattha bālo visīdatīti. Katihaṃ careyya sāmaññaṃ cittañcena nivāraye. Pade pade visīdeyya saṅkappānaṃ vasānugo. Kummova aṅgāni sake kapāle samodahaṃ bhikkhu manovitakke. Anissito aññamaheṭṭha yāno parinibbuto na upavadeyya kañcīti. Hirisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Hirinisedho puriso koci lokasmiṃ vijjati, yo nindaṃ appabodhati asso bhaddo kasāmi vāti. Hirinisedhā tanuyā ye caranti sadā satā, antaṃ dukkhassa pappuyya caranti visame samanti. Kuṭikāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Kacci te kuṭikā natthi, kacci natthi kulāvakā, kacci santānakā natthi, kacci muttosi bandhanāti. Tagga me kuṭikā natthi, tagga natthi kulāvakā, tagga santānakā natthi, tagga muttosmi bandhanāti. Kiṃ tāhaṃ kuṭikaṃ brūmi, kiṃ te brūmi kulāvakaṃ. Kiṃ te santānakaṃ brūmi, kiṃ tāhaṃ brūmi bandhananti. Mātaraṃ kuṭikaṃ brūsi, bhariyaṃ brūsi kulāvakaṃ. Putte santānake brūsi, taṇhaṃ me brūsi bandhananti. Sāhu te kuṭikā natthi, sāhu natthi kulāvakā. Sāhu santānakā natthi, sāhu muttosi bandhanāti. Samiddhisuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati tapodārāme. Atha kho āyasmā samiddhirattiyā paccosamasamayaṃ paccuṭṭhāya yena tapodā tenupasaṅkami gattāni parisiñcituṃ. Tapode gattāni parisiñcitvā paccuttaritvā ekacīvaro aṭṭhāsi gattāni pubbāpayamāno. Atha kho sā aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ tapodaṃ obhāsetvā yenāyasmā samiddhi tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā vehāsaṃ ṭhitā āyasmantaṃ samiddhiṃ gāthāya ajjhabhāsi. Abhutvā bhikkhasi bhikkhū, na hi bhutvā na bhikkhasi. Bhutvā na bhikkhu bhikkhassu, mā taṃ kālo upaccagāti. Kālo vohaṃ na jānāmi, channo kālo na dissati. Tasmā abhutvā bhikkhāmi, mā maṃ kālo upaccagāti. Atha kho sā devatā paṭhaviyaṃ patiṭṭhahitvā āyasmantaṃ samiddhiṃ etadavoca: Daharo tvaṃ bhikkhu pabbajito susukālakeso bhadrena yobbanena samannāgato paṭhamena vayasā anikīlitāvī kāmesu. Bhuñja bhikkhu mānusake kāme, mā sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvīti. Samiddhi. Na khvāhaṃ āvuso sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvāmi. Kālikañca khvāhaṃ āvuso hitvā sandiṭṭhikaṃ anudhāvāmi. Kālikā hi āvuso kāmā vuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyo sandiṭṭhiko ayaṃ dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Devatā. Kathañca bhikkhu kālikā kāmā vuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyo. Kathaṃ sandiṭṭhiko ayaṃ dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Devatā. Kathañca bhikkhu kālikā kāmā vuttā bhagavatā Bahudukkhā bahupāyāsā ādīnavo ettha bhiyyo. Kathaṃ sandiṭṭhiko ayaṃ dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Samiddhi. Ahaṃ kho āvuso navo acirapabbajito adhunāgato imaṃ dhammavinayaṃ na khvāhaṃ sakkomi vitthārena ācikkhituṃ. Ayaṃ so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho rājagahe viharati tapodārāme. Taṃ bhagavantaṃ upasaṅkamitvā etamatthaṃ puccheyyāsi. Yathā te bhagavā byākaroti, tathā naṃ dhāreyyāsīti. Devatā. Na kho bhikkhu sukaro so bhagavā amhehi upasaṅkamituṃ aññāhi mahesakkhāhi devatāhi parivutto. Sace kho tvaṃ bhikkhu taṃ bhagavantaṃ upasaṅkamitvā etamatthaṃ puccheyyāsi. Mayampi āgaccheyyāma dhammassavanāyāti. Evamāvusoti kho āyasmā Samiddhi tassā devatāya paṭissutvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Samiddhi bhagavantaṃ etadavoca. Idāhaṃ bhante rattiyā paccusamasamayaṃ paccuṭṭhāya yena tapodā tenupasaṅkamiṃ gattāni parisiñcituṃ. Tapode gattāni parisiñcitvā paccuttaritvā ekacīvaro aṭṭhāsiṃ gattāni pubbāpayamāno. Atha kho bhante aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ tapodaṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā vehāsaṃ ṭhitā imāya gāthāya ajjhabhāsi. Abhūtvā bhikkhasi bhikkhu, na hi bhūtvā na bhikkhasi. Bhūtvā na bhikkhu bhikkhasu, mātaṃ kālo upaccagāti. Evaṃ vutte ahaṃ bhante taṃ devataṃ gāthāya pacchābhāsiṃ. Kālo vohaṃ na jānāmi, channo kālo na dissati. Tasmā abhūtvā bhikkhāmi, mā maṃ kālo upaccagāti. Atha kho bhante sā devatā pathaviyaṃ patiṭṭhahitvā maṃ etadavoca: Daharo tvaṃ bhikkhu pabbajito susukālakeso bhadrena yobbanena samannāgato paṭhamena vayasā anikīlitāvī kāmesu. Bhuñja bhikkhu mānusake kāme mā sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvīti. Evaṃ vuttehaṃ bhante taṃ devataṃ etadavocaṃ: Na khvāhaṃ āvuso sandiṭṭhikaṃ hitvā kālikaṃ anudhāvāmi. Kālikañca khvāhaṃ āvuso hitvā sandiṭṭhikaṃ anudhāvāmi. Kālikā hi āvuso kāmā vuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyo. Sandiṭṭhiko ayaṃ dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Evaṃ vutte bhante, sā devatā maṃ etadavoca: Kathañca bhikkhu kālikā kāmāvuttā bhagavatā bahudukkhā bahūpāyāsā ādīnavo ettha bhiyyo. Kathaṃ sandiṭṭhiko ayaṃ dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Evaṃ vuttehaṃ bhante taṃ devataṃ etadavocaṃ: Ahaṃ kho āvuso navo acirapabbajito adhunāgato imaṃ dhammavinayaṃ, na khvāhaṃ sakkomi vitthārena ācikkhituṃ. Ayaṃ so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho rājagahe viharati tapodārāme. Taṃ bhagavantaṃ upasaṅkamitvā etamatthaṃ puccheyyāsi: Yathā te bhagavā byākaroti, tathā naṃ dhāreyyāsīti. Evaṃ vutte bhante, sā devatā maṃ etadavoca: Na kho bhikkhu sukaro so bhagavā amhehi upasaṅkamituṃ aññāhi mahesakkhāhi devatāhi parivutto. Sace kho tvaṃ bhikkhu taṃ bhagavantaṃ upasaṅkamitvā etamatthaṃ puccheyyāsi: Mayampi āgaccheyyāma dhammassavanāyāti. Sace bhante tassā devatāya saccaṃ vacanaṃ, idheva sā devatā avidūreti. Evaṃ vutte sā devatā āyasmantaṃ samiddhiṃ etadavoca: Puccha bhikkhu, puccha bhikkhu, ayamahaṃ anuppattāti. Atha kho bhagavā taṃ devataṃ gāthāya ajjhabhāsi: Akkheyyasaññino sattā akkheyasmiṃ patiṭṭhitā, akkheyye apariññāya yogamāyanti maccuno. Akkheyye ca pariññāya akkhātāraññamaññati, taññi tassa na hotīti yena naṃ vajjā na tassa atthi. Sace vijānāsi vadehi yakkhāti. Devatā Na khvāhaṃ bhante imassa bhagavatā saṅkhittena bhāsitassa vitthārena atthaṃ ājānāmi. Sādhu me bhante bhagavā tathā bhāsatu, yathāhaṃ imassa bhagavatā saṅkhittena bhāsitassa vitthārena atthaṃ ājāneyyanti. Samo visesī udavāni hīno yo maññati so vivadetha tena. Tīsu vidhāsu avikampamāno samo vihesīti na tassa hoti. Sace vijānāsi vadehi yakkha. Devatā Imassapi khvāhaṃ bhante bhagavatā saṅkhittena bhāsitassa na vitthārena atthaṃ ājānāmi. Sādhu me bhante bhagavā tathā bhāsatu, yathāhaṃ imassa bhagavatā saṅkhittena bhāsitassa vitthārena atthaṃ ājāneyyanti. Pahāsi saṅkhañña vimānamajjhagā, accecci taṇhaṃ idha nāmarūpe. Taṃ chinnaganthaṃ anīghaṃ nirāsaṃ, pariyesamānā nājjagamuṃ. Devā manussā idha vā huraṃ vā, saggesu vā sabbanivesanesu. Sace vijānāsi vadehi yakkhāti. Imassa khvāhaṃ bhante bhagavatā saṅkhittena bhāsitassa evaṃ vitthārena atthaṃ ājānāmi. Pāpañña kairā vacasā manasā kāyena vā kiñcana sabbaloke. Kāme pahāya satimā sampajāno dukkhaṃ na sevetha anatthasaṃhitanti. Nandanavaggo dutiyo. Tatruddānaṃ. Nanda nānandati ceva natthi puttasamena ca, khattiyo sanamāno ca niddhātandi ca dukkaraṃ. Hirikuṭikā navamo dasamo vutto samiddhināti. Sattivaggo. Sattisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Sattiyā viya omaṭṭho dāhyamānova matthake, kāmarāgappahānāya sato bhikkhu paribbajeti. Bhagavā, sattiyā viya omaṭṭho dāhyamānova matthake, sakkāyadiṭṭhippahānāya sato bhikkhu paribbajeti. Phusatisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Nāphusantaṃ phusati ca phusantañca tato phuse, tasmā phusantaṃ phusati appaduṭṭhappadositanti. Yo appaduṭṭhassa narassa dussati suddhassa posassa anaṅganassa, tameva bālaṃ pacceti pāpaṃ sukhumo rajo paṭivātaṃva khittoti. Jaṭāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Anto jaṭā bahijaṭā jaṭāya jaṭitā pajā, taṃ taṃ gotama pucchāmi ko imaṃ vijaṭaye jaṭanti. Sīle patiṭṭhāya naro sapañño cittaṃ paññañca bhāvayaṃ, Ātāpi nipako bhikkhu so imaṃ vijaṭaye jaṭanti. Yesaṃ rāgo ca doso ca avijjā ca virājitā, khīṇāsavā arahanto tesaṃ vijaṭitā jaṭā. Yattha nāmañca rūpañca asesaṃ uparujjati, paṭighaṃ rūpasaññā ca etthesā chijjate jaṭāti. Manonivāraṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Yato yato mano nivāraye, na dukkhameti naṃ tato tato. Sa sabbato mano nivāraye, sa sabbato dukkhā pamuccatīti. Na sabbato mano nivāraye, mano yatatthamāgataṃ. Yato yato ca pāpakaṃ, tato tato mano nivārayeti. Arahantasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Yo hoti bhikkhu arahaṃ katāvi, khīṇāsavo antimadehadhārī. Ahaṃ vadāmītipi so vadeyya, mamaṃ vadantītipi so vadeyyāti. Yo hoti bhikkhu arahaṃ katāvi, khīṇāsavo antimadehadhārī. Ahaṃ vadāmīti so vadeyya, mamaṃ vadantītipi so vadeyya. Loke samaññaṃ kusalo viditvā, vohāramattena so vohareyyāti. Yo hoti bhikkhu arahaṃ katāvi, khīṇāsavo antimadehadhārī. Mānaṃ nu kho so upagamma bhikkhu, ahaṃ vadāmīti so vadeyya, mamaṃ vadantītipi so vadeyyāti. Pahīnamānassa na santi ganthā, vidhūpitā mānaganthassa sabbe. So vītivatto maññanaṃ sumedho, ahaṃ vadāmītipi so vadeyya, mavaṃ vadantītipi so vadeyya. Loke samaññaṃ kusalo viditvā, vohāramattena so vohareyyāti. Pajjotasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Kati lokasmiṃ pajjotā, yehi loko pakāsati. Bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma, kathaṃ jānemu taṃ mayaṃ. Cattāro loke pajjotā, pañcamettha na vijjati. Divā tapati ādicco, rattiṃ ābhāti candimā. Atha aggi divā rattiṃ tattha tattha pakāsati. Sambuddho tapataṃ seṭṭho esā ābhā anuttarāti. Sarasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kuto sarā nivattanti, kattha vaṭṭhaṃ na vattati. Kattha nāmañca rūpañca asesaṃ uparujjatīti. Yattha āpo ca paṭhavī tejo vāyo na gādhati, ato sarā nivattanti, ettha vaṭṭhaṃ na vattati. Ettha nāmañca rūpañca asesaṃ uparujjatīti. Mahaddhānasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Mahaddhanā mahābhogā laṭṭhavantopi khattiyā, aññamaññābhigijjanti kāmesu analaṅkatā. Tesu ussukkajātesu bhavasotānusārisu, kedhataṇhaṃ pajahiṃsu ke lokasmiṃ anussukāti. Hitvā agāraṃ pabbajitā hitvā puttaṃ pasuṃ piyaṃ, hitvā rāgañca dosañca avijjañca virājiye, khīṇāsavā arahanto te lokasmiṃ anussukāti. Catucakkasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Catucakkaṃ navadvāraṃ puṇṇaṃ lobhena saṃyutaṃ, paṅkajātaṃ mahāvīra kathaṃ yātrā bhavissati. Chetvā nandiṃ varattañca icchālobhañca pāpakaṃ, samūlaṃ taṇhaṃ abbuyha evaṃ yātrā bhavissatīti. Enijaṅghasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Enijaṅghaṃ kisaṃ vīraṃ appāhāraṃ alolupaṃ, sīhaṃ vekavaraṃ nāgaṃ kāmesu anepekkhiṇaṃ, upasaṅkama pucchāma kathaṃ dukkhā pamuccatīti. Pañca kāmaguṇā loke manochaṭṭhā paveditā, ettha chandaṃ virājetvā evaṃ dukkhā pamuccatīti. Sattivaggo tatiyo. Tatruddānaṃ. Sattiyā phusati ceva jaṭāmanonivāraṇā, arahantena pajjoto sarāmahaddhanena ca, catucakkena navamaṃ enijaṅghena te dasāti. Catullapakāyika vaggo. Sabbisuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sambahulā catullapakāyikā devatāyo abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya seyyo hoti na pāpiyoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya paññā labbhati nāññatoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya sokamajjhe na socatīti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya ñātimajjhe virocatīti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya sattā gacchanti suggatinti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya sattā tiṭṭhanti sātatanti. Atha kho aparā devatā bhagavantaṃ etadavoca: Kassa nu kho bhagavā subhāsitanti. Sabbāsaṃ vo subhāsitaṃ pariyāyena, api ca mamāpi suṇātha. Sabbireva samāsetha sabbi kubbetha santhavaṃ. Sataṃ saddhammamaññāya sabbadukkhā pamuccatīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā tā devatāyo bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantardhāyiṃsūti. Maccarīsuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sambahulā catullapakāyikā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Maccherā ca pamādā ca evaṃ dānaṃ na dīyati. Puññamākaṅkhamānena deyyaṃ hoti vijanatāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Yasseva bhīto na dadāti maccarī tadevādadato bhayaṃ. Jigacchā ca pipāsā ca yassa bhāyati maccarī, tameva bālaṃ pusati asmiṃ loke paramhi ca. Tasmā vineyya maccheraṃ dhajjādānamalābhibū, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Te matesu na mīyanti addhānaṃ va sahabbajaṃ, appasmiṃ ye pavecchanti esa dhammo sanantano. Appasmeke pavecchanti bahuneke nadiccare, appasmā dakkhiṇā dinnā sahassena samammita. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Duddadaṃ dadamānānaṃ dukkaraṃ kammakubbataṃ, asanto nānukubbanti sataṃ dhammo durannayo. Tasmā satañca asatañca nānā hoti ito gati, asanto nirayaṃ yanti santo saggaparāyanāti. Atha kho aparā devatā bhagavantaṃ etadavoca: Kassa nu kho bhagavā subhāsitanti? Sabbāsaṃ vo subhāsitaṃ pariyāyena, api ca mamāpi suṇātha. Dhammaṃ careyopi samuccakaṃ varaṃ, dārañca posaṃ dadamappakasmiṃ. Sataṃ sahassānaṃ sahassayāginaṃ, kalampi nāgganti tathāvidhassa teti. Atha kho aparā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kenesayañño vipulo mahaggato, samena dinnassa na agghameti. Kathaṃ sataṃ sahassānaṃ sahassayāginaṃ, kalampi nāgganti tathāvidhassa teti. Atha kho bhagavā taṃ devataṃ gāthāya ajjhabhāsi: Dadanti heke visame niviṭṭhā, chetvā vadhitvā atha socayitvā, sā dakkhiṇā assa mukhā sadaṇḍā, samena dinnassa na aggameti. Evaṃ sataṃ sahassānaṃ sahassayāginaṃ, kalampi nāgganti tathā vidhassateti. Sādhu suttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Atha kho sambahulā catullapakāyikā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisa dānaṃ maccerā ca pamādā ca, evaṃ dānaṃ na dīyati. Puññamākaṅkhamānena deyyaṃ hoti vijānatāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisa dānaṃ, api ca appasmimpi sādhu dānaṃ. Appasmeke pavecchanti bahunekena dicchare, appasmā dakkhiṇā dinnā sahassena samaṃmitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisa dānaṃ, appasmimpi sādhu dānaṃ, api ca saddhāyapi sādhu dānaṃ. Dānañca yuddhañca samānamāhu, appāpi santā bahuke jinanti. Appampi ce saddahāno dadāti, teneva so hoti sukhī paratthāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisa dānaṃ, appasmimpi sādhu dānaṃ, saddhāyapi sādhu dānaṃ, api ca dhammaladdhassapi sādhu dānaṃ. Yo dhammaladdhassa dadāti dānaṃ, uṭṭhānaviriyādhigatassa janto, atikkamma so vetaraṇīṃ yamassa, dibbāni ṭhānāni upeti macchoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisa dānaṃ, appasmimpi sādhu dānaṃ, saddhāyapi sādhu dānaṃ, dhammaladdhassapi sādhu dānaṃ, api ca viceyyadānampi sādhu. Viceyyadānaṃ sugatappasathaṃ, ye dakkhiṇeyyo idha jīvaloke, etesu dinnāni mahapphalāni, bījāni vuttāni yathā sukheteti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sādhu kho mārisā dānaṃ appasmiṃpi sādhu dānaṃ saddhāyapi sādhu dānaṃ dhammaladdhassapi sādhu dānaṃ vicayyadānampi sādhu, api ca pāṇesupi sādhu saṃyamo. Yo pana bhūtesu aheṭṭhayaṃ varaṃ parūpavādā na karoti pāpaṃ, bhiruṃ pasaṃsanti na hi tattha sūraṃ bhayāhi santo na karonti pāpanti. Atha kho aparā devatā bhagavantaṃ etadavoca: Kassa nu kho bhagavā subhāsitanti? Sabbāsaṃ vo subhāsitaṃ pariyāyena, api ca mamāpi suṇātha. Saddhā hi dānaṃ bahudhā pasatthaṃ, dānā ca kho dhammapadañca seyyo, pubbe ca hi pubbutare ca santo, nibbānamevajjhagamuṃ sapaññāti. Nesanti-suttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sambahulā catullapakāyikā devatā yo abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imā gāthā yo abhāsi: Nesanti kāmā manujesu nicca, santīdha kamanīyāni yesu baddho, yesu pamatto apunagamanaṃ, anāgantā puriso maccudeyyāti. Chandajaṃ aghaṃ chandajaṃ dukkhaṃ chandavinayā aghavinayo aghavinayā dukkhavinayoti. Na te kāmā yāni citrāni loke, saṅkapparāgo purisassa kāmo, tiṭṭhanti citrāni tatheva loke, athettha dhīrā vinayanti chandaṃ. Kodhaṃ jahe vippajaheyyamānaṃ, saṃyojanaṃ sabbamatikkhameyya, taṃ nāmarūpasmimasajjamānaṃ, akiñcanaṃ nānupatanti dukkhā. Pahāsi saṅkhaṃ na ca mānamajjhagā, acchecci taṇhaṃ idha nāmarūpe, tañchinna ganthaṃ anīghaṃ, nirāsaṃ pariyesamānā nājjhagamuṃ. Devā manussā idha vā huraṃ vā, saggesu vā sabbanivesanesūti. Tañcehi nāddhakkhuṃ tathā vimuttaṃ, icchāyasmā mogharājā, devā manussā idha vā huraṃ vā, naruttamaṃ attavaraṃ narānaṃ, ye taṃ namassanti pasaṃsiyāteti. Pasaṃsiyātepi bhavanti bhikkhū, mogharājāti bhagavā. Ye taṃ namassanti tathā vimuttaṃ, aññāyadhammaṃ vicikicchaṃ pahāya, saṅghātigātepi bhavanti bhikkhūti. Upajjhānasaññī suttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sambahulā ujjhānasaññikā devatā yo abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā vehāsaṃ aṭṭhaṃsu. Vehāsaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Aññathā santamattānaṃ aññathā yo pavedaye, nikacca kittavasseva bhuttaṃ theyyena tassa taṃ. Yaṃ hi kairā taṃ hi vade, yaṃ na kairā na taṃ vade. Akarontaṃ bhāsamānānaṃ paṭijānanti paṇḍitāti. Nayidaṃ bhāsitamattena ekantasavanena vā, anukkamittavesakkā yāyaṃ paṭipadā daḷhā, yāya dhīrā pamuccanti jhāyino mārabandhanā. Na ve dhīrā pakubbanti viditvā lokapariyāyaṃ, aññāyanibbutā dhīrā tiṇṇā loke visattikanti. Atha kho tā devatā yo paṭhaviyaṃ patiṭṭhayitvā bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavantaṃ etadavocuṃ: Accayo no bhante accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathā akusalaṃ yā mayaṃ bhagavantaṃ āsādetabbaṃ amaññemhā. Tāsaṃ no bhante bhagavā accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu āyatiṃ saṃvarāyāti. Atha kho bhagavā sitaṃ pātvākāsi. Atha kho tā devatā yo bhiyyo so mattāya ujjhāyanti yo vehāsaṃ abbhuggacchuṃ. Ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Accayaṃ desayantīnaṃ yo ve na paṭiggaṇhati, kopantaro dosagaru sa veraṃ paṭimuccati. Accayo ce na vijjetha no cidāpagataṃ siyā, verāni ca sammeyyuṃ tenidha kusalo siyā. Kassaccayā na vijjanti kassa natthi apāgataṃ, ko sammohamāpādi ko vā dhīro sadāsatoti. Tathāgatassa buddhassa sabbabhūtānukampino, tassaccayā na vijjanti tassa natthi apāgataṃ, so na sammohamāpādi so va dhīro sadāsato. Accayaṃ desayantīnaṃ yo ce na paṭiggaṇhati, kopantaro dosagaru sa veraṃ paṭimuccati. Taṃ veraṃ nābhinandāmi, paṭiggaṇhāmi vuccayanti. Saddhāsuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sambahulā catullapakāyikā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Saddhā dutiyā purisassa hoti, no ce assaddhiyaṃ ativaṭṭhati. Yaso ca kitti ca tattvassa hoti, saggañca so gacchati sarīraṃ pahāyāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imā gāthāyo abhāsi: Kodhaṃ jahe vippajaheyyamānaṃ, saṃyojanaṃ sabbamatikkhameyya, taṃ nāmarūpasmimasajjamānaṃ, akiñcanaṃ nānupatanti saṅghāti. Pamādamanuyuñjanti bālā dummedhino janā, appamādañca medhāvī dhanaṃ seṭṭhaṃva rakkhati. Mā pamādamanuyuñjetha mā kāmaratisandhavaṃ, appamatto hi jhāyanto pappoti paramaṃ sukhanti. Samayasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evamevaṃ suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlañca ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Sakalikasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati maddakujjismiṃ migadāye. Tena kho pana samayena bhagavato pādo sakalikāya khato hoti. Busāsudaṃ bhagavato vedanā vattanti. Sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā. Tāsudaṃ bhagavā sato sampajāno adhivāseti avihaññamāno. Atha kho bhagavā catugguṇaṃ saṅghāṭiṃ paññāpetvā dakkhiṇena passena sīyaseyyaṃ kappeti. Pāde pādaṃ accādāya sato sampajāno. Atha kho sattasatā satullapakāyikā devatāyo abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ maddakujjiṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Nāgo vata bho samaṇo Gotamo nāgavatā ca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā. Sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Sīho vata bho samaṇo Gotamo sīhavatā ca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā. Sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Ājānīyo vata bho samaṇo Gotamo, ājānīya vatañca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā, sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Nisabho vata bho samaṇo Gotamo, nisabhavatañca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā, sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Dorayyo vata bho samaṇo Gotamo, dorayyavatañca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā, sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Danto vata bho samaṇo Gotamo, dantavatañca panuppannā sārīrikā vedanā dukkhā tibbā kharā kaṭukā asātā amanāpā, sato sampajāno adhivāseti avihaññamānoti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ udānaṃ udānesi: Passa samādhiṃ subhāvitaṃ cittañca suvimuttaṃ, na cābhintaṃ na cāpantaṃ na ca sasaṅkhāra niggahavāritavataṃ, yo evarūpaṃ purisa nāgaṃ purisasīhaṃ purisājānīyaṃ purisanisabhaṃ purisadorayyaṃ purisadantaṃ atikkamitabbaṃ maññeyya, kimaññatra adassanāti. Pañca vedā sataṃ samaṃ tapassī brāhmaṇācaraṃ, cittañca nesanna sammāvimuttaṃ, hīnattarūpā na pāraṅgamā te. Taṇhādhipannā vata sīlabaddhā, lokaṃ tapaṃ vassa sataṃ carantā, cittañca nesanna sammāvimuttaṃ, hīnattarūpā na pāraṅgamā te. Na mānakāmassa damo idatthi, na monamatthi asamāhitassa, eko araññe viharaṃ pamatto, na maccu deyyassa tareyya pāranti. Mānaṃ pahāya susamāhitatto, sucetaso sabbadhi vippamutto, eko araññe viharaṃ appamatto, sa maccu deyyassa tareyya pāranti. Pajjunnadhītu suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Atha kho Kokanādā Pajjunnassadhītā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ mahāvanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho kā konādā pajjuṇṇassa dītā bhagavato santike imā gāthā abhāsi: Vesāliyaṃ vane viharantaṃ aggaṃ sattassa sambuddhaṃ, kokanādāhamasmi abhivande kokanādā pajjuṇṇassa dītā. Sutameva me pure āsi dhammo cakkhumatānubuddho, sāhaṃ dāni sakkhī jānāmi munino desayato sugatassa. Ye keci ariyadhammaṃ vigarahantā caranti dummedhā, upenti roruvaṃ ghoraṃ cirarattaṃ dukkhamanubhavanti. Ye ca kho ariyadhamme khantiyā upasamena upetā, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Cullapajjuṇṇadhītusuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Atha kho cullako konādā pajjuṇṇassa dītā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ mahāvanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho cullako konādā pajjuṇṇassa dītā bhagavato santike imā gāthā abhāsi: Idhāgamā vijjupabhāsavaṇṇā kokanādā pajjuṇṇassa dītā, buddhañca dhammañca namassamānā gāthācimā atthavatī abhāsi. Bahunāpi kho naṃ vibhajeyyaṃ pariyāyena tādiso dhammo, saṅkhittamattaṃ lapayissāmi yāvatā me manasā pariyattaṃ. Pāpaṇṇakairāvacasā manasā kāyena vā kiñcana sabbaloke, kāme pahāya satimā sampajāno dukkhaṃ na sevetha anatthasaṃhitanti. Satullapakāyikavaggo catuttho. Tatruddānaṃ. Sabbhimaccharino sādhu na santujjhānasaññino, saddhā samayo sakalikaṃ ubho pajjuṇṇadhītaroti. Ādittavaggo. Ādittasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imā gāthā yo abhāsi: Ādittasmiṃ agārasmiṃ yaṃ nīharati bhājanaṃ, taṃ tassa hoti atthāya no cāyaṃ tattha dayhati. Evamādipito loko jarāya maraṇena ca, nīharetheva dānena dinnaṃ hoti sunīhataṃ. Dinnaṃ sukhaphalaṃ hoti nādinnaṃ hoti taṃ tathā. Corā haranti rājāno aggi dahati nassati. Atha antena jahati sarīraṃ sapariggahaṃ. Etadaññāya medhāvī bhuñjetha ca dadetha ca. Datvā ca bhutvā ca yathānubhāvaṃ, anindito saggamupeti ṭhānanti. Kiṃdadasuttaṃ. Kiṃdado balado hoti, kiṃdado hoti vaṇṇado, kiṃdado sukhado hoti, kiṃdado hoti cakkhudo. Yo ca sabbadado hoti, tamme akkhāhi pucchitoti. Annado balado hoti, vatthado hoti vaṇṇado, yānado sukhado hoti, dīpado hoti cakkhudo. Yo ca sabbadado hoti, yo dadāti upassayaṃ, amataṃ dado ca so hoti, yo dhammamanusāsatīti. Annasuttaṃ. Annamevābhinandanti ubhaye devamānusā. Atha kho nāma so yakkho yaṃ annaṃ nābhinandatīti. Ye naṃ dadanti saddhāya vippasannena cetasā, tameva annaṃ bhajati asmiṃ loke paramhi ca. Tasmā vineyyamaccheraṃ dajjādānammalābhibū, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti. Ekamūlasuttaṃ. Ekamūlaṃ dvirāvaṭṭaṃ timalaṃ pañcapattaraṃ, samuddaṃ dvādasāvaṭṭaṃ pātālaṃ atarī isīti. Anomasuttaṃ. Anomanāmannipuṇaṭṭhadassiṃ paññādadaṃ kāmālaye asattaṃ. Taṃ passatha sabbaviduṃ sumedhaṃ ariye pathe kamamānaṃ mahesinti. Accharāsuttaṃ. Accharāgaṇasaṅghuṭṭhaṃ pisācagaṇasevitaṃ, vanantaṃ mohānaṃ nāma kathaṃ yātrā bhavissatīti. Uju kho nāma so maggo abhayā nāma sā disā, ratho akū jano nāma dhammacakkehi saṃyuto. Hiri tassa apālambho satassa parivāranaṃ, dhammāhaṃ sārathiṃ brūmi sammādiṭṭhi purejavaṃ. Yassa etādisaṃ ñāṇaṃ itthiyā purisassa vā, save etena ñāṇena nibbānasseva santike. Vanarūpasuttaṃ. Kesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Dhammaṭṭhā sīlasampannā ke janā saggagāminoti. Ārāmarūpā vanarūpā ye janā setukārakā, papañca udapānañca ye dadanti upassayaṃ. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Dhammaṭṭhā sīlasampannā te janā saggagāminoti. Jetavana-suttaṃ. Idañhi taṃ jetavanaṃ isisaṅghanisevitaṃ, āvutthaṃ dhammarājena pītisañjananaṃ mama. Kammaṃ vijjā ca dhammo ca sīlaṃ jīvitamuttamaṃ. Etena maccā sujjhanti na gottena dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano, yoniso vicine dhammaṃ evaṃ tattha visujjhati. Sāriputtova paññāya sīlenupasamena ca, yopi pāragato bhikkhu etāva paramo siyāti. Macchari-suttaṃ. Yedha maccarino loke kadariyā paribhāsakā, aññesaṃ dadamānānaṃ antarāyakarā narā. Kīdiso tesaṃ vipāko samparāyo ca kīdiso, bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kathaṃ jānemu taṃ mayanti. Yedha maccarino loke kadariyā paribhāsakā, aññesaṃ dadamānānaṃ antarāyakarā narā. Nirayaṃ tiracchānayoniṃ yamalokañcupapajjare, saceyyanti manussattaṃ dalidde jāyare kule. Colampiṇḍo ratīkhiḍḍā yattha kiccena labbhati. Parato āsiṃsare bālā tampi tesaṃ na labbhati, diṭṭhe dhamme savipāko samparāye ca duggatīti. Iti hetaṃ vijānāma aññaṃ pucchāma Gotama, yedha laddhā manussattaṃ vadaññu vītamaccarā. Buddhe pasannā dhamme ca saṅghe ca tibba gāravā. Kīdiso tesaṃ vipāko samparāyo ca kīdiso, bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma kathaṃ jānemu taṃ mayanti. Yedha laddhā manussattaṃ vadaññu vītamaccarā, buddhe pasannā dhamme ca saṅghe ca tibba gāravā. Ete sagge pakāsenti yattha te upapajjare. Sace enti manussattaṃ aḍḍhe ājāyare kule, colampiṇḍo ratikhiḍḍā yathā kiccena labbhati. Parasambhatesu bhogesu vasavattīva modare, diṭṭhe dhamme savipāko samparāye ca suggatīti. Ghaṭīkārasuttaṃ. Avīhaṃ upapannāse vimuttā satta bhikkhavo, rāgadosaparikkhīṇā tiṇṇā loke visattikanti. Keca te ataruṃsaṅgam maccudheyyaṃ suduttaraṃ, kehitvā mānusaṃ dehaṃ dibbaṃ yogaṃ upaccaguṃ. Upako palagaṇḍo ca pukkusāti ca tetayo, bhaddiyo bhaddadevo ca bāhudanti ca piṅgiyo. Te hitvā mānusaṃ dehaṃ dibbaṃ yogaṃ upaccagunti. Kusalī bhāsasi tesaṃ mārā pāsappahāyinaṃ, kassa te dhammamaññāya acchiduṃ bhavabandhanaṃ. Na aññatra bhagavatā nāññatra tava sāsanā, yassa te dhammamaññāya acchiduṃ bhavabandhanaṃ. Yattha nāmañca rūpañca asesaṃ uparujjhati, taṃ te dhammaṃ idaññāya acchiduṃ bhavabandhananti. Gambhīraṃ bhāsasi vācaṃ dubbijānaṃ sudubbudhaṃ, kassa tvaṃ dhammamaññāya vācaṃ bhāsasi īdisanti. Kumbhakāro pure āsiṃ vehaḷiṅge ghaṭīkaro, mātā pettibharo āsiṃ kassapassa upāsako. Virato methunā dhammā brahmacārī nirāmiso, ahu vā te sagāmeyyo ahu vā te puresakhā. Sohaṃ ete pajānāmi vimutte satta bhikkhavo, rāgadosaparikkhīṇe tiṇṇe loke visattikanti. Evametaṃ tadā āsi yathā bhāsasi bhaggava, kumbhakāro pure āsi vehaḷiṅge ghaṭīkaro, mātā pettibharo āsi kassapassa upāsako. Virato methunā dhammā brahmacārī nirāmiso, ahu vā me sagāmeyyo ahu vā me puresakhāti. Evametaṃ purāṇānaṃ sahāyānaṃ ahu saṅgamo, ubhinnaṃ bhāvitattānaṃ sarīrantimadhārinanti. Ādittavaggo pañcamo. Tatruddānaṃ. Ādittaṃ kindadaṃ annaṃ ekamūlaanomiyaṃ, accarāvanajjetena maccarena ghaṭīkaroti. Jarāvaggo. Jarāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Kiṃsu yāva jarā sādhu, kiṃsu sādhu patiṭṭhitaṃ, kiṃsu narānaṃ ratanaṃ, kiṃsu corehi dūharanti. Sīlaṃ yāva jarā sādhu, saddhā sādhu patiṭṭhitā, paññā narānaṃ ratanaṃ, puññaṃ corehi dūharanti. Ajarasāsuttaṃ. Kiṃsu ajarasā sādhu, kiṃsu sādhu adhiṭṭhitaṃ, kiṃsu narānaṃ ratanaṃ, kiṃsu corehi hāriyanti. Sīlaṃ ajarasā sādhu, saddhā sādhu adhiṭṭhitā, paññā narānaṃ ratanaṃ, puññaṃ corehi hāriyanti. Mittasuttaṃ. Kiṃsu pavasatho mittaṃ, kiṃsu mittaṃ sakhe ghare, kiṃ mittaṃ atthajātassa, kiṃ mittaṃ samparāyikanti. Sattho pavasatho mittaṃ, mātā mittaṃ sakhe ghare, sahāyo atthajātassa, hoti mittaṃ punappunaṃ. Sayaṃ katāni puññāni, taṃ mittaṃ samparāyikanti. Vatthusuttaṃ. Kiṃsu vatthu manussānaṃ, kiṃsūdha paramo sakhā, kiṃsu bhūtūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃ sitāti. Puttā vatthu manussānaṃ, bhariyāva paramo sakhā, vuḍḍhiṃ bhūtūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃ sitāti. Paṭhamajaneti suttaṃ. Kiṃsu janeti purisaṃ, kiṃsu tassa vidhāvati, kiṃsu saṃsāramāpādi, kiṃsu tassa mahabbhayanti. Taṇhā janeti purisaṃ, cittamassa vidhāvati, satto saṃsāramāpādi, dukkhamassa mahabbhayanti. Dutiyajaneti suttaṃ. Kiṃsu janeti purisaṃ, kiṃsu tassa vidhāvati, kiṃsu saṃsāramāpādi, kismā na parimuccatīti. Taṇhā janeti purisaṃ, cittamassa vidhāvati, satto saṃsāramāpādi, dukkhā na parimuccatīti. Tatiyajaneti suttaṃ. Kiṃsu janeti purisaṃ, kiṃsu tassa vidhāvati, kiṃsu saṃsāramāpādi, kiṃsu tassa parāyananti. Taṇhā janeti purisaṃ, cittamassa vidhāvati, satto saṃsāramāpādi, kammaṃ tassa parāyananti. Uppatasuttaṃ. Kiṃsu uppatho Akkhāto kiṃsu rattindivakkhayo. Kiṃ malaṃ brahmacariyassa kiṃ snānamanodakanti. Rāgo uppatto akkhāto vayo rattindivakkhayo. Itthi malaṃ brahmacariyassa etthāya sajjate pajā. Tapo ca brahmacariyañca taṃ snānamanodakanti. Dutiyasuttaṃ. Kiṃsu dutiyā purisassa hoti, kiṃsu cenaṃ pasaṃsati. Kissa cābhirato macco sabbadukkhā pamuccatīti. Saddhā dutiyā purisassa hoti, paññā cenaṃ pasaṃsati. Nibbānābhirato macco sabbadukkhā pamuccatīti. Kavisuttaṃ. Kiṃsu nidānaṃ gāthānaṃ, kiṃsu tāsaṃ viyañjanaṃ. Kiṃsu sannissitā gāthā, kiṃsu gāthānamāsayo. Chando nidānaṃ gāthānaṃ, akkharā tāsaṃ viyañjanaṃ. Nāmasannissitā gāthā, kavigāthānamāsayo. Jarāvaggo chaṭṭho. Tatruddānaṃ. Jarā ajarasā mettaṃ vatthu tīṇi janeti ca. Uppatho ca dutiyā ca kavinā pūrito vaggoti. Anvavaggo. Nāma-anvabhavisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Kiṃsu sabbaṃ anbhavī kismā bhiyyo na vijjati. Kissassa ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Nāmaṃ sabbaṃ anbhavī nāmā bhiyyo na vijjati. Nāmassa ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Cittasuttaṃ. Kenassu nīyati loko kenassu parikassati. Kissassa ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Cittena nīyati loko cittena parikassati. Cittassa ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Taṇhāsuttaṃ. Kenassu nīyati loko kenassu parikassati. Kissassa ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Taṇhāya nīyati loko taṇhāya parikassati. Taṇhāya ekadhammassa sabbeva vasamanvagūti. Saṃyojanasuttaṃ. Kiṃsu saṃyojano loko kiṃsu tassa vicāraṇaṃ. Kissassa vippahānena nibbānamiti vuccatīti. Nandisaṃyojano loko vitakkassa vicāraṇaṃ, taṇhāya vippahānena nibbānamiti vuccatīti. Bandhanasuttaṃ. Kiṃsu sambandhano loko, kiṃsu tassa vicāraṇaṃ, kissassa vippahānena sabbañcindati bandhananti. Nandisambandhano loko vitakkassa vicāraṇaṃ, taṇhāya vippahānena sabbañcindati bandhananti. Abbāhatasuttaṃ. Kenassubbāhato loko, kenassu parivārito, kena sallena otiṇṇo, kissa dhūmā ito sadāti. Maccunābbāhato loko, jarāya parivārito, taṇhāsallena otiṇṇo, icchādhūmā ito sadāti. Udditasuttaṃ. Kenassu uddito loko, kenassu parivārito, kenassu pihito loko, kismiṃ loko patiṭṭhitoti. Taṇhāya uddito loko, jarāya parivārito, maccunā pihito loko, dukkhe loko patiṭṭhitoti. Pihitasuttaṃ. Kenassu pihito loko, kismiṃ loko patiṭṭhito, kenassu uddito loko, kenassu parivāritoti. Maccunā pihito loko, dukkhe loko patiṭṭhito, taṇhāya uddito loko, jarāya parivārito, Icchāsuttaṃ. Kenassu bajjati loko, kissa vinayāya muccati, kissassa vippahānena sabbañcindati bandhananti. Icchāya bajjati loko, icchāvinayāya muccati, icchāya vippahānena sabbañcindati bandhananti. Lokasuttaṃ. Kismiṃ loko samuppanno, kismiṃ kubbatisanthavaṃ, kissa loko upādāya, kismiṃ loko vihaññatīti. Chassu loko samuppanno, chassu kubbatisanthavaṃ, channameva upādāya, chassu loko vihaññatīti. Aṇvavaggo sattamo. Tatruddānaṃ. Nāmaṃ cittañca taṇhā ca saṃyojanañca bandhanā, abbāhatuṇḍito pihito icchālokena te dasāti. Jhatvāvaggo. Jhatvāsuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsu jhātvā sukhaṃ seti, kiṃsu jhātvā na socati, kissassa ekadhammassa vadaṃ rocesi Gotamāti. Kodhaṃ jhātvā sukhaṃ seti, kodhaṃ jhātvā na socati, kodhassa visamūlassa madhuraggassa devate, vadaṃ ariyā pasaṃsanti, taṃhi jhātvā na socatīti. Rathasuttaṃ. Kiṃsu rathassa paññāṇaṃ, kiṃsu paññāṇamaggino, kiṃsu raṭṭhassa paññāṇaṃ, kiṃsu paññāṇamittiyāti. Dhajo rathassa paññāṇaṃ, dhūmo paññāṇamaggino, rājā raṭṭhassa paññāṇaṃ, bhattā paññāṇamittiyāti. Vittasuttaṃ. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇo sukhamāvahāti, kiṃsu have sādhutaraṃ rasānaṃ, kathaṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti, saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Vuṭṭhisuttaṃ. Kiṃsu uppatataṃ seṭṭhaṃ, kiṃsu nipatataṃ varaṃ, kiṃsu pavajjamānānaṃ, kiṃsu pavadataṃ varanti. Bījaṃ uppatataṃ seṭṭhaṃ, vuṭṭhī nipatataṃ varā, gāvo pavajjamānānaṃ, putto pavadataṃ varoti. Vijjā uppatataṃ seṭṭhā, avijjā nipatataṃ varā, saṅgho pavajjamānānaṃ, buddho pavadataṃ varoti. Bhītasuttaṃ. Kiṃsūdha bhītā janatā anekā, maggo canekāyatanaṃ pavutto, pucchāmi taṃ Gotama bhūripañña, kismiṃ ṭhito paralokaṃ na bhāyeti. Vācaṃ manañca paṇidhāya sammā, kāyena pāpāni akubbamāno, bahuvannapānaṃ garamāvasanto, saddo mudu saṃvibhāgī vadaññu. Etesu dhammesu ṭhito catūsu dhamme ṭhito paralokaṃ na bhāyeti. Na jīrati suttaṃ. Kiṃsu jīrati, kiṃ na jīrati, kiṃsu uppathoti vuccati, kiṃsu dhammānaṃ paripantho, kiṃsu rattindivakkhayo, kiṃ malaṃ brahmacariyassa, kiṃ sinānamanodakaṃ. Kati lokasmiṃ ciddāni, yattha cittaṃ na tiṭṭhati, bhagavantaṃ puṭṭhumāgamma, kathaṃ jānemu taṃ mayanti. Rūpaṃ jeerati majjhānaṃ, nāmagottanna jeerati. Rāgo uppādoti vucjati, lobho dhammānaṃ paripantho. Vayo rattindivakkhayo, itthi malaṃ brahmacariyassa, etthāyaṃ sajjate pajā. Tapo ca brahmacariyañca, taṃ snānamanodakaṃ. Cha lokasmiṃ ciddāni, yattha cittanna tiṭṭhati. Ālassañca pamādo ca, anuṭṭhānaṃ asaṃyamo. Niddhā tandi ca te chidde, sabbasotaṃ vivajjayeti. Issarasuttaṃ. Kiṃsu issariyaṃ loke, kiṃsu bhaṇḍānamuttamaṃ. Kiṃsu sattamalaṃ loke, kiṃsu lokasmiṃ abbudaṃ. Kiṃsu harantaṃ vārenti, haranto pana kopiyo. Kiṃsu punappuna-yantaṃ, abhinandanti paṇḍitāti. Vaso issariyaṃ loke, itthi bhaṇḍānamuttamaṃ. Kodho sattamalaṃ loke, corā lokasmiṃ abbudaṃ. Coraṃ harantaṃ vārenti, haranto samanopiyo. Samaṇaṃ punappuna-yantaṃ, abhinandanti paṇḍitāti. Kāmasuttaṃ. Kimatthakāmo na dade, kiṃ-maccho na parivajjaye. Kiṃsu muñceyya kalyāṇaṃ, pāpikañca na mocayeti. Attānaṃ na dade poso, attānaṃ na parivajjaye. Vācaṃ muñceyya kalyāṇaṃ, pāpikañca na mocayeti. Pātheyyasuttaṃ. Kiṃsu bandhati pātheyyaṃ, kiṃsu bhogānamāsayo. Kiṃsu naraṃ parikassati, kiṃsu lokasmiṃ dujjahaṃ. Kismiṃ baddhā puthusatthā, pāsena sakuṇī yathāti. Saddhā bandhati pātheyyaṃ, siribhogānamāsayo. Icchā naraṃ parikassati, icchā lokasmiṃ dujjahā. Icchābaddhā puthusatthā, pāsena sakuṇī yathāti. Pajjotasuttaṃ. Kiṃsu lokasmiṃ pajjoto, kiṃsu lokasmiṃ jāgaro. Kiṃsu kamme sajīvānaṃ, kimassa iriyāpatho. Kiṃsu alasaṃ analasañca, mātā puttaṃva posati. Kiṃsu bhutūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃ sitāti. Paññā lokasmiṃ pajjoto, sati lokasmiṃ jāgaro. Gāvo kamme sajīvānaṃ, sītassa iriyāpatho. Vuṭṭhi alasaṃ analasañca, mātā puttaṃva posati. Vuṭṭhiṃ bhutūpajīvanti, ye pāṇā paṭhaviṃ sitāti. Araṇṇasuttam. Kesodha araṇā loke kesaṃ vusitaṃ na tassati. Kedha icchaṃ parijānanti kesaṃ bhojissiyaṃ sadā. Kiṃsu mātā pitā bhātā vandanti naṃ patiṭṭhitaṃ. Kiṃsu idha jātihīnaṃ abhivādenti khattiyāti. Samaṇedha araṇā loke samaṇānaṃ vusitaṃ na nassati. Samaṇā icchaṃ parijānanti samaṇānaṃ bhojissiyaṃ sadā. Samaṇaṃ mātā pitā bhātā vandanti naṃ patiṭṭhitaṃ. Samaṇedha jātihīnaṃ abhivādenti khattiyāti. Jhatvā vaggo aṭṭhamo. Tatruddānaṃ. Jhatvā ratañca vittañca vuṭṭhi bhītā na jīrati. Issaraṃ kāmaṃ pātheyyaṃ pajjoto araṇena cāti. Devatāsaṃyuttaṃ samattaṃ.